Kodwa masime kwisifundo sesibili. Ngoba bekunokufuneka ndibeke umongo. Bendinokuthi Ithemba Lovuko. The hope of resurrection. Lona ke lo mcimbi wethimu ndibamba ndiuyeka. Kaloku ndaqeqeshwa ngexesha letekisi. Ndike sendiwubambile. Phinde uphuncuke. Bakukho into esiXhoseni ethi isiqhelo. Yawo isinqo. Nelikhamente ilinde. Kwivesi yeshumi elinesibhozo. Kulamazwi akule evangeli kaYohane sahluko samashumi amabini. Athi afike uMaria wasemagadala ababikela abafundi ukuba uyibonile inkosi. Yabona ke apha esiXhoseni ibekwa the second person singular. Kodwa esiGrikeni nasesiNgesini ibekwa nge-first person singular. Ngamazwi athi afike uMaria wasemagadala ababikela abafundi ukuthi ndiyibonile inkosi. Ndicela uba sekethe xa sigoduka sibuyele emakhaya. Sihambe nalo mazwi. Ungathatha lo lunga kuyo. Oba ulunga umongo uthi Ithemba Lovuko. Oba ulunga etekisini. Uthi sexa sigoduka bathi abefundisi besekethe. Maso uthi emakhaya ngiyibonile inkosi. Bakaloku bona abantu abakhuliswa ngamaxhekwazi uthina abafundi uthina aba busiye ecaweni uyazi ba xa ubuya uzawubuza ubabela isithini ilizwi. Masambeni ke bantakwethu nalo mazwi. Oba ngoku nobuzo pofuna xa ndibuzo ngabantwana bam nangabantu abandazi nalo lugeqo olukhulayo olunemibuzo emininzi efuneka uyiphendule xa ungumfundisi. Ngoba ubuKristu obu bungantoni. Kutheni lento sivuka sisiye ecaweni ngecawa
sendifikelele ngoku kwindawo ethi ubuKristu xa ubushwankathela is about seeing Jesus. Bungokubona inkosi. Wayesendiphawule okokuba noba kukho indima ezawudlala uyena uphina umntu esibhalweni, kodwa insusa throughout iBhayibhile, Testament entsha nendala, nale ncwadi ephakathi kweTestamente apocrypha, ufumanisa intoba into yokuqala eye kufuneka uba yenzeke emntwini ukubona inkosi. Bantwana bakaThixo, fanele kokwethu ethandazayo ukhona okhe wabuza uba kanti awuthi uzube ngumKristu opheleleyo ufumane zonke izihlalo uqale ezantsi uyokuphuma phezulu? Ngathi impendulo yam mhla ndafulathela ikhaya, inye into yandisusa ekhaya bese ndigcine ecaweni nanamhlanje. Ayubona obhala besinothi ayoba ndalikuva isolutsha lwesekethe, ayoba umshumayeli yesusu ekhaya ukubona inkosi. Waye ngento ebangela uba ngokwamaqula ndimane ndima kweliculo xa intonga yesibini le katatomkhulu umbubhe mnandi ikwekwana neminyaka emithathu, kodwa ndiyaliva eli culo maphasi naxa ndandincama ndibizwa wema entla kwebhedi yam enxiba umthika andekho enyameni maculo eliculo bathi izibele zakho zonke umnqweno wam lo. Bantwana bakaThixo, so ndiyakholwa oba ubuKristu obububo abunanto yakwenza nesihlalo, abunanto yakwenza neuniform nale collar, abunanto yakwenza nayo, kodwa ubuKristu obububo ubona inkosi. Futhi umqhayi wenye ngencwadi azibhalileyo wayekhe wabona emi phezu komlambo kuvela amaziyoni ephethe amagubu enxibe izinto zawo zokunduza, ewe angene emlanjeni uzamisa umlambo, zizinto zonke izinto aziphetheyo nomlambo, avele ngaphesheya ehamba wodwa. Athi kuvela amawisile ephethe zawo izambatho, futhi isihloko salo mbongo umqhayi awukhohlelo apha. Bantwana bakaThixo, amenda kokwethu ethandazayo uthi bonke ngoba bevela njengaphesheya abafumene itshansi yokuwela bavela engenanto ayiphetheyo, usiyavele nje enxiba ingubo emhlophe, yonke into ebeyixakathile noba ibomvu noba iyelo
nobe brown nobe mnyama isheke emlanjeni khona namakathi amenda kokwethu ethandazana kodwa kani ke ngoku ufike nithi ekhaya ngibonile ingozi uvuko lushunyayelwa apha kusasa lozulu wanyathela amabaka lovuko okwami nje ukuthi ngokwelevangeli kaJohane ngoba uJohane wehluka kuMarko noMateyu noLuka ngoba undanda njengokhozi sesivangeli sesineqela sibhaliwe yena ukhupha kuzo lento ekuthiwa ingqiqo buthixo abantwana bakathixo itheology abenako kwethu thandazana uyawuphawula into yoba kuJohane unyuko lunamhlanje kokaJohane akontsuku ezilishumi kokaJohane unyuko lunamhlanje uYesu uthe xa uMariya esondele wathi ungandithukumisi ngoba ndiyenyuki abantwana bakathixo amenako kwethu thandazana ndicela ke yoba sijonge into ezintathu sizothandaza amenako kwethu thandazana inyaniso esingenayiphika yeyoba ukubona inkosi kuzala ithemba abantwana bakathixo lena eluvuko iempty xa ingathi xa ithe yafika izala ithemba abantwana bakathixo amenako kwethu ethandazana iyo le nto uPawulos ubalo uvuko siseko sethu aba uYesu wayengazange aphume engcwabeni ngesingekho yena uPawulos athi uba abafileyo abavuki masitye se kuba sisazi uba ngomso sizakufa into ebangela uba sithi nqwadalala kule ntente kungenxa yoba uvukile amenako kwethu ethandazana loo nto ke iluvuko inenoba kayifikile kuntshula ithemba amenako kwethu ethandazana ngoba ebukrestwini awugcinwa ngumongameli awugcinwa ngumkhokheli awugcinwa naligosa awugcinwa nakungcwatyelwa icawa kule mihla sengathi ngumgalelo umntu akangcwatyelwanga anditsho kuba simelanga ngcwabelanga kodwa ayimeloba ibe sisizathu soba wawungangcwatyelwa uyifulathela inkonzo ngoba inkonzo ngokubonisa yanqwela novuko yanqwela naloo nto kudala ndiyithetha ngoba azamiswe undiyakholwa xa ndisehla bendithi xa ndisehla ndishiya amathafu eli lizwe ndivele namadlelo ngaphesheya athi umculi ndingadlulwa moyo iziphela ngomnqweno wombububuzi abantwana bakathixo amenako kwethu ethandazana hlobo zam into yokuqala eyenza ithemba elivukweni ithemba lokuqala elivukweni lenza yinto yokokuba it is about discovery uvuko into ebangela uba sibe nethemba elivukweni it is about a discovery that God is at work kukufumanisa oba uThixo uyasebenza abantwana bakathixo amenako kwethu ethandazana kwihlobo zam ezikuleni apha nokuqala leyo eyenza ithemba elivukweni abantwana bakathixo ihlobo zam kukufumanisa okokuba lo uYesu avukileyo abantwana bakathixo is at work usemsebenzini uyasebenza ngoba site lapha nje
kule Pasika sishiya amakhaya abafazi nabayeni nabantwana nehlobo nemfuyo uyasebenza anona mthixo anona kokwethu ethanda sakhe ihlobo sakho lana into endiyiphawulayo eluvukwethu anona kokwethu ethanda sakhe indaba njengoba nditsho indaba uvuko sisenzo sikaThixo anona makaThixo anona kokwethu ethanda sakhe sisenzo sikaThixo. He's an act of God. Uvuko ihlobo sakho phezulu kwendawo anona makaThixo anona kokwethu ethandazayo uvuko lusifundisa uba uyasebenza uThixo usebenza sihlele usebenza silele anona makaThixo usebenza simfulathele usebenza singelaxesha lakhe uyasebenza uThixo uvuko lusifundisa lo anona makaThixo into abangela uba nditsho ukuthi uJohane namakhosikazi aye engcwabeni bakunene enekhala lelitye abethe ngoba bekungcwatywa kwaqengqilitye lavala umlomo wengcwaba anona makaThixo uthi lo mbhali kaloku ingcwaba lamaJuda alingafani nelawethu anona makaThixo belikholwa eliweni anona makaThixo akuthi ukukholwa eliweni ubungena kulo ongathi ungena endlini yomkhwetha ubhuka ngamadoda anona makaThixo ongenziwa u-6 feet kumangcwaba amaJuda anona makaThixo amendo kokwethu ethandazayo lilakugqitywa kufakwe umqapha kuyo anona makaThixo esiwazini kakade iinkosi zakhona sancedwa ngolo hlobo anona makaThixo awugqiba ukufaka umqapha kulo uqengqilitye ekulula xa uliqenga kodwa xa kufuneka lisukile elifuna amadoda aliqela anezosi anona makaThixo kuthi ke lo mbhali ayela amakhosikazi enelo khaya ngoba naxa sikwelisiko lokukhola umzimba athethe ngalo losuku kodwa saluqengelo ngubani ilitye lisemangcwabeni anona makaThixo uvuko lisediscover uba God is at work anona kokwethu ethandazayo God is at work God is at work God is at work anona makaThixo kodwa xa lamakhosikazi evela anona makaThixo ikhala lawo afika lingekho ngoba xa efika ayefika uThixo selesebenzile ngoba uthi umvangeli xa ethetha ilitye lalingekho engcwabeni ilothetha ukuthi ngela xesha ebezila elila engalali esithi ithemba lisengcwabeni ebengalelanga uThixo ngoba uThixo akazeli akalali umgili kaIsrayeli ebesebenza waxa esebenza so xa befika engcwabeni they discovered that God has been working. God has been doing something. Anona makaThixo intona yoko ebengayiqondi yokuqaleyo esinike ithemba eluvukwini anona makaThixo amenze ngokuthi yokuqaleyo esinike ithemba eluvukwini anona makaThixo bona into abayenzileyo abatenqanga litye abalibonanga naxa lisusu anona makaThixo into eyenzekileyo bafumanise xa befika ngoba bengalelanga uThixo anona makaThixo amenza kokwethu ethandazayo into abayibonileyo amenze asemthantsana into kokuba ilitye lisusiwe anona makaThixo ndisonye
Khamenza kokwethu yesibini into abayibonileyo yeyoba uYesu akekho engcwabeni. Eyesithathu into abayibonileyo babone intoba esampahla abantwana bakaThixo isithandelo zokufa uthe xa esebenza uThixo abantwana bakaThixo washiya engcwabeni akavukanga naso. Abantwana bakaThixo uvuko is about discovering that hope. Abantwana bakaThixo ngoba uThixo uyasebenza noba siyathanda noba sithandi. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu ethandazayo. Abantwana bakaThixo mandiyeke kodwa ndicela ukuthi godukani nigoduke nelo themba andilazi ingcwaba olishiye ekhaya. Abantwana bakaThixo zihlobo zam kodwa into endiqiniseke ngayo ngoba uhleli kuyapasika nje uThixo yena ebesebenza. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu ethandazayo into soyikiswa intoba uthi kwabakho intaba yezinto phambi kwethu sishrinke. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu kodwa into esinika amandla okujongana nobomi yeyoba uThixo wethu uyasebenza. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu usebenza. Ndiyayibona le nto yamaphepha lovesa into ezinegative zonke kweli lizwe. Kuveza irape, kuveza ukuabhuswa as if akho nto ihlenzekayo. Abantwana bakaThixo nathi ide yasasulela ngoba umntu uthi selezama abantwana bakaThixo esenza kakuhle kanti sigcina ibiltong. Abantwana bakaThixo ibiltong ke ngumqwayito umane uva kusithiwa abantwana bakaThixo awungambona nje wayekhe wenza into ethile unyaka othile. uThixo wethu uyasebenza. Abantwana bakaThixo ihlanganiso we are an unfinished product. Thina abantu abahlelapha uyasebenza uThixo ngathi uyasebenza ngale meko yakho akudala uyithandazela angangathi uthe qwaka uthatha uMateyu xa eveza ukusebenza kwakhe athi kwathe ebusuku xa kusehlulelana kwehla ingelosi yaliqenge elihle yahlala phezu kwakhe. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu ethandazayo ehlala phezu kwakhe. Ngamanye amagama xa uYesu esusa le nto oxakene nayo abantwana bakaThixo akho nto inokuma. Just think of this. Ndiye ndithi ke iBhayibhile ifunde uphinde uyifunde xa uThixo esebenza akho nto inokuma phambi kwakhe. Abantwana bakaThixo khumbula emveni koba uJoseph ecela umzimba uthi umvangeli ababingeleli bathuma abantu kuPilato bathi sikhumbule uba lamlehlekisi wathe uzawuvuka. Yitsho ngoko linqatyiswe litywinwe ingcwaba lakhe. Uyazi umntu xa esefuna ukugcina kule meko kuyo wenza onke amaqela efuna uba unganyakazi. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu ethandazayo kodwa izibhalo zinale mfundiso ethi divine intervention, ungenelelo olungcwele. Athi uThixo akubona abale meko yakho awuphuma ngokwakho kuyo kwehla ingelosi iliqenge elihle ihlale phezu kwayo esisithi libuyisele. Abantwana bakaThixo khamenza kokwethu uvuko ke is about discovering that hope. Xa ndigoduka hambani uthi kweli litye ojongene nalo uthi uya challenge ekudala izama uthi
uthi kulo mthandazo wakudala ujika-jikana nawo ukhothi-ke ngethemba noba ngoba ndilapha nje noba ndimboni uyasebenza uthixo amenda kokwethu ethandazayo uyabona uthi uzuyivele nto uva upawulosi ethetha kubaroma isahluko sesibhozo amenda kokwethu ethandazayo umvesithi all things work for good for those who love God. Kamanye amagama uthi uPawulos kuzo zonke imeko uThixo wethu usisebenzisela okulungileyo kubantu abamthandayo nabangumlilo obubasiwe uyawujika ungakutshisi oluna bakaThixo uvese ubulungisa noba liyelene ebelibotshiwe uyalijika usebenzisa izinto ezinhle nezinto ezimbi ukuze xa zifika kuwe zikunike ubulungisa. What is that work? Kalindi wena akalindi mina akaxhomekeki kuwe akaxhomekekanga nakwizono zakho uyasebenza onona bakaThixo abantu bokwethu ethandazayo bandigqitheke ndithi imfundiso yesibini ngovuko zihlobo sam yeyokuba uKristu into esinika ithemba lovuko yeyokuba uKristu ovukileyo wenza indlela yoba simbone onona bakaThixo zihlobo sam ayisithi abamzingelayo uye osithilayo onona bakaThixo amenda kokwethu ethandazayo ngoko ke ithemba lovuko is about personal meeting okanye personal encounter onona bakaThixo ithemba lovuko yelokokuba onona bakaThixo ikhona onona bakaThixo into ezawusenzoba simbonge amenda kokwethu ethandazayo ihlobo sam into yesibini ke endicela uba masigoduke nayo amenda kokwethu ethandazayo hlobo sam 1 or 2 something uyabona ngoba uThixo uyasebenza bakula mhlawumbe ashiya ikhaya enye nosisibuso sobabili abantu ababekhonza ekhaya abantwana bakaThixo amenda kokwethu bonke abazali abantu ababekhonza ekhaya enye nosisibuso ndimane ndisixa ndisinamaqongeni okushumayela ndithi Nkosi xa usebenza nakokwethu abantwana bakaThixo kodwa ngoku almost all of us ndingakhange ndishumayele kubo bangamalungu enkonzo abantwana bakaThixo ngoba uThixo osebenzayo uyasebenza nakwelolami ikhaya abantwana bakaThixo bendindawumapha ndityazozizwe esinkonzo basilasilona ndimamkela umsindisi yamphawula ekhaya uyasebenza uThixo abantwana bakaThixo amenda kokwethu ethandaza tamza kwesini ngicela basiqaphele ngoMariya ihlobo zami amenda kokwethu ethandazayo yeyoba uMariya abantwana bakaThixo ngale mini nangale ntsasa it was a moment of recognition yombona nokumazi uYesu amenda kokwethu ethandazayo ihlobo sami esibuye ndawo uyabona into endoyikisayo lapha uMariya abantwana bakaThixo uphambi koYesu bajongene ubuso ngobuso kodwa kamboni akamazi oba nguYesu kodwa bajongene abantwana bakaThixo ndibonile inkosi amenda kokwethu ethandazayo uyabubona ubuso bakhe uyaliva ilizwi lakhe
kodwa akamrecognize oba nguye. Banona bakaThixo, khamena kokwethu ethandazayo into endibuzoba yintoni ebangela ubuMaria athe phambi koYesu ahleli naye iminyaka athetha naye athembona angamazi oba nguye. Ingaba yinto kokuba ekufeni wajikana banona bakaThixo, kodwa uJohane uyala uthi imbonakalo kaYesu engasangijike banona bakaThixo, kodwa phaa kuye uMaria unomfanekiso woba umuntu ofe ngola hlobo emnamlezweni akanabuvukile banona bakaThixo. Khamenta kokwethu ethandazayo uMaria uyalubona uvuko kodwa akaluphesivi banona bakaThixo. Khamenta kokwethu ngenxa yoba ihlobo sam ujonge kwidirection erongo, ngoba uthi uJohane wayeqondele engcwabeni lonke ixesha kuthethwa amehlo akhe ajonge engcwabeni. uYesu uyathetha akamboni, uYesu uyathetha naye akalivi ilizwi, ngoba amehlo akhe ajonge engcwabeni. Banona bakaThixo, uthe uzambone waguquka. Banona bakaThixo, wathi uguquka wathi raboni. Khamenta kokwethu ethandazayo ihlobo sam ndiyaqala leyo ehlupha uMaria. Banona bakaThixo, eyesibini khamenta kokwethu ebekwa sisibhalo ebangela uba uMaria angaluboni uvuko lwenkosi. Banona bakaThixo, eyokokuba kuyaphindwa kude kube ngaliqela kuthiwa wayelila. Banona bakaThixo, uyabona ba ufunda uverse 11. Banona bakaThixo, kude kutshiwo kathandathu kwiverse 11 to 14 kuvele kuthiwa wayelila. Banona bakaThixo, khamenta kokwethu ethandazayo zihlobo zam, khamenta kokwethu uMax Lucas unento akhe ayithethe kula ncwadi yakhe ethi angels were silent. Uthi uMax Lucas, there's always a fall of a broken heart. Inhliziyo yakophuka iba nenkungu. Banona bakaThixo, khamenta kokwethu athi umntu wayo ebona angaboni, athi umntu wayo esiva angeva. Banona bakaThixo, ngoba inhliziyo igutyungelwe inkungu yentlungu. uMaria ugutyungelwa pha intlungu, uyalila ngoba ukhumbula uba wayenedimoni ezintandathu. Mhla wadibana nonyana kaThixo wazikhupha, uthi ngaphakathi xa engekho ndizawukhuselwa ngubani kwezidimoni. Amehlo akhe avalwa ziinyembezi, ngoba uYesu athe phambi kwakhe akamboni. Banona bakaThixo, khamenta kokwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo. Uyabona le nto eyona nto indixakayo, ndibonile ingozi ezibhalweni, yandixaka ezibhalweni, ngoba bona abantu uYesu ebemele ukumbona kuqala ngamaxesha athile ibe ngabo abangamaziyo. Khamenta kokwethu ethandazayo, kwathi uvuko lusenza simqonde. Banona bakaThixo, hlanganiso mandinikhumbuze, kandikhumbule ngoba ngomnye umhla ayiqali le nto yoba uYesu athe phambi kwabo bangamboni. Khumbulani oba ngomnye umhla walavalelwe ngumoya
esikolwandle lagenesarethe abantwana bakathixo utsho uMateyu ekuseni ngowesine umlindi wobusuku esakubo ehamba phezu kwamanzi utsho uMateyu waxa esiza kusiza ithemba labo kusiza ikhakha labo kusiza ihlathi labo uthi bakhala ngoba amehlo abo ayevalwe ngumoya wade wathi kubo ukuze bamve wathi yomelelani ndim musanukoyika ezinto zethu ziyawavala amehlo bantwana bakathixo ngoba uYesu athethetha singamboni bantwana bakathixo kodwa uKristu ovukileyo uyasityhila akasincami bantwana bakathixo anikhumbuli na wabendleleni ebheke eMawusi emva kwemini nje uKliyopha nendoda engaziwayo osawuhamba naye osawuthetha naye kanti amehlo abo abanjiwe oba bangamazi yiyo le nto abathe bawumazi abeva besithi intliziyo yethu ibingavuthina ngaphakathi kwethu ngoba intlungu iyawavala amehlo omntu. We lose perspective bantwana bakathixo khawufowukhasa entlungwini amenda kokwethu athi uYesu ekhona athi uYesu ethetha singamboni bantwana bakathixo kodwa masiphawule oba kwenzeke ntoni na kuMariya ukuze ambone masiphawule oba kwenzeke ntoni uthi uJohane bantwana bakathixo ngoba kuthethwa naye nje umina umbuzo omnye wayisusile inkosi yam andazi apho abayibeke khona wakombona umntu odisappointiweyo akakwazi ukubheka phambili unqwenoba noba udisappointwe indoda kubuye laa ndoda bantwana bakathixo omnye uthi ayi-expecthe kule intsha adibene nayo ngenxa yoba amehlo akhe agutyungelwe zinyembezi yiyo le nto lezuJeremiya abantu bekhululwa ebukhobokeni bengafuni uhamba lamvesithi nina nisindileyo ehleleyo kusanukuma hambani wayithikatha esintliziyweni iJerusalem ishiye ipasti ngasemva kule nkonzo fukhasa ngaphambili ababujonginzaba azokubheka ngawo bantwana bakathixo khamenda kokwethu ethandazayo abanye ngamakhoboke epastapha bantwana bakathixo uthi sezama ubheka phambili akhumbule uba kukho umntu wayethe kuye awusoze ube nto bantwana bakathixo funa ukuthi kuwe funeka ujike uthi kuye noba uyathanda noba uthanda uThixo uyasebenza izaba yinto amela kokwethu ethandazayo intlungu zam ezilima bantwana bakathixo yeka ukujonga engcwabeni ngasemva jika focus on the future bantwana bakathixo ngoba uYesu akekho engcwabeni ithemba lakho lingaphambili bantwana bakathixo khamenda kokwethu ethandazayo into endiyifumanisileyo eyesibini eyenziwe nguYesu ukuze uMariya aqonde uba nguYesu lo othethayo ungabapha ucinga into yokokuba umgcini womyezi yabona kaloku amangcwaba akwaJuda engamangcwaba abantu abafunileyo belithengwa kwipakethi kubekho umntu ozawumane etshentsha amabala ethela ingca ethela imithi bantwana bakathixo zihlobo zam uMariya uthi ngoba uYesu igardener
Khamenyoko kwethu. Khamenyoko kwethu. Ukathandazayo. Ngoba kakade xa isiza kuwe usangalo mntu ongamcingelanga. Khona bakaThixo. Okayibona le nto uthi uvele umntu esesibhedlele okanye ebhujeke amehlo akhe agqobhoza apha kuwe athi ububhishophu khona bakaThixo ubumongameli khona bakaThixo khamenyako kwethu kanti uyesu xa esiza usangalo mntu ongamcingelanga uMariya uthi ikhana uthe usaqonde oba nguYesu wathi uYesu Maria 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 wathi uYesu awuthi Maria weva obelilizwi lelo mntu ondaziyo weva obelilizwi lelo mntu ondikhathaleleyo uthi lo mphali akazange athandabuze wathi Raboni uRaboni ke is Aramaic in Hebrew kurabhayi mfundisi esiXhoseni khamenyako kwethu ethandazayo hayi ke nhlanganiso ndicela ukutsho kuyo into endikeloba masiyiphawule ukuze uMariya aqonde oba nguYesu lo ondibizayo kuye lo ekudala ndithetha naye bantwana bakaThixo ummise ngegama. Uyabona ke kumaHebhere igama bantwana bakaThixo igama kumaHebhere igama kumaHebhere igama embodies not only ayondobheka kumaHebhere kodwa mthobeni ayondobheka igama bantwana bakaThixo kodwa kumaHebhere igama embodies the character bantwana bakaThixo amandabo kwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo ndicela ukuthi I want to suggest oba xa singqongwe ngamangcwaba xa sikhala amehlo avalwe zinyembezi nazizinto zayizolo esehleleyo elethu umfundisi ngolosihlanu uThixo ovukileyo akathi kwaka uyakhala okanye uyathetha uthe uMariya awungqongwa intlungu yamvemisa ngegama wathi awumisa wabheka wathi inkosi yangangulamhla kubona umkhonzi uprofethi uIsaya wathi awumbona wathi ndikukhulule ukuhlawulela ndikubisa ngegama ungowami uyakubanga bantwana bakaThixo phakathi kwezi zinto ezikungqongileyo uyakubanga athi noba ubethwa ngamajabi noba uhlithwa imimoya ungowami xa ekubisa ethi ntsikelelo bantwana bakaThixo uthi kuSathana ayingowakho ngowami bantwana bakaThixo ubiza wena ke kulaa meko yakho ngale mina namhlanje waye uthe uYesu akumbanga bantwana bakaThixo phakathi kwenyembezi uthe akumbanga phakathi kwestruggles uthe akumbisa ngegama bantwana bakaThixo walilibala inqobo layizolo wazilibala ezinto wobetha abanye ndingathi ndimxolele kodwa soze ndiyilibale into yenzileyo wavela wajika wajonga kuYesu wathi mfundisi bantwana bakaThixo ithemba lovuko lelokokuba kuloo meko kuyo ukubisa ngegama lakho kanye bantwana bakaThixo ekwenyula ingathi uMariya wathabiswa wathi kanti uYesu uyasibonga
wathilila njalo wathilisa wathilisa yasabela onina bakathixo wathawulisa ngaphela inyembezi wathawulisa ngawenza ithwalo wathawulisa walieka ingcwaba wathawulisa wafokhasa kuyesu ubisa wena akalaminokuko uthi ithemba lakho alikho ngcwabeni alikho kule mbuko othonke nenzasho banona bakathixo ithi guququ yabona inkathazo yethu kukufuna uyesu apha ngekhoyo kho umvile ulukhe kuseni uthi uluka ingelosi yathi yinina obanifunde ohleliyo phakathi kwabafileyo into ebhanqa abantu bagqina ikawa bagqina ilizwe emalemithi akekho wisile akekho phaya bagqina bathandazeni uyesu ulapha ututhatmo ukho ezindaweni zonke ukho ngamaxesha onke ngale ntsasa ngale pasika ungadibana naye khona bakathixo khamenje kukwethu ethandasa mandibele